Praise the Lord, Hallelujah, ani Kristoni takuk tay bukuk song, tinini sa lengke seng kaitoni kokno diainani chalno. Tamni bagi himale khazuri bedek ni kokti sal palai mani ulo apungono, subra Jisu sengno mathangnani bagai samong khlaika. Taibo sakno kroso yaparei baroknani bagai o samungno bo khainani jengka. Tini cheng puila porimawo nogo Jisaya 42 ekni simisat aro Jisaya diereni bisingtei kaitor tama sana naika ani borok norokno mathangnani bagi fainai bo ani sajala bo borokno sak naingya unglak bo sumso genang borokno kaham ke bustumnai tai bo borokno lama runai Bekha baizak rokno bo bekha bacarnai bekha thijak rokno bo khaton marunai urumuru ungjak rokno bo ringai thumsa khainai nei tini Jisaya diareni bisingtei kaitor kok samani tongo tini nainai khainga ke chung John 12 ni ekni simi 11 porikhe nugo sumso gnang burui Mary a Mary bo belai kena sumsok bai kuplung se sak phalai janai sak motok tei tongnai sak tongthok tei tongnai waisa bo Jisu bai malai mani olo bini langma slai jakha Jisu bono nakari rekha bini sumsok nakar jakha aboni bagai Mary bo belai kena Jisu no hamjakha tamni bagai himale bono kebo sak nangnai kroi bono kebo dam runai kroi bono kebo borom runai kroi jotono bono yaisi surui munuinai bono bui domki renai brui sinal hunai pia abrui jepru Jisu ni thani romoi tu bujaka Jisu bono nakari rekha tai bono haini saka nini sumsok nakar jaka tinini simineng agi tong mahai ta tong sidih nei a kok bini langmawo bo yachagai nakha bo bini tongmungno selaika Jisu ni kokno khnawe tini a Mary naidi besuk ke selaijak kha tai bo sawi mano je Jisu bo salsa kroso kanta bujagai thinai tini Jisu tam saka jepru Judas Iscariot nungo thok motom no tamni bagi maganang khaika omo nung bigra rokno phale rekhe borok chanani man khamobla apru Jisu tam saka omo kaham se khaike bo bigra rok bo norok baine tongbla norok rudi borokno angle kroso kanta bujagai thuinai ang thopjakna ni bagai se bo ano bini a thokbai phule ano tia khlayo nei sakha praise the Lord hallelujah ani Kriston ta kubukrok naidi Jisu Kristo Mary no eineng sumso ganang ani yakong ta tangdi hindia am bagina ang okok norok no tam sanamu chungangke Jisu saka basi jag rokno se ang ringnani phayom hamyawo klai tongnai borok rokno sa ang ringnani phayo ang borom ganang rokno ringnani phaya Kristoni takuk tei bukuk song seng Jisu no completely bekha berawi mano seng Jisu no completely kha bera sugai mano bono cheng poito chawi mano bo chuno dukara gla bo sungno sak nangya khaigla bo sungno disrespect khaigla bo sungno khibi wirigla ani Kriston takuk bukrok Joro sung Jisu no karai osung sani manai tai manai khnai no chung bakha berawo manai khnai no chung poito khayo joro Jisu no khibiwiro tamung osung sar chungno thokayo osung sar chungni bakha no subayo osung sar chungno dukhuruo osung sar chungno tektoruo aboni baginani Kriston takuk tai bukuk song osung sar ni manai khnai no tras khai tongmani slai o sungsani manai khnai no bisas ngai tongmani slai phari cheng chini bakhano Jisu no relayona phari chini bakhano kaito ni thani bera wei relayona phari cheng mono bisas khayana phari cheng mono kha bera laywana tani bagi bochung no thokai gala bochung no sak nangya ongla bochung no hamya chaya klai pro kibui thangla bo chini logi wo tongnai bo chini bakhano pachanai tabuk tai ulo bo chengbai mangno tongnai
Praise the Lord. Hallelujah. Aboni bagani Kristoni takuk tai bukuk song. Paidi jeng chini tongmungno slainani saitok laiwana. Paidi chini osungsani mane khninyo bakha bera mano khibiwi. Paidi jeng Jisu no bakha bera laiwana. Amos belai kana important. Tai tini kaisa ngorok no oro sanani muchungo. O topic ba mo kisa phelai jak no happen obo sana nango. Tini ni o reading go. Naidi oro hai ni sejak tongo Judas Iscariot bo rang tuinai o sagiri rok ni bui donation nika arang no tuinai bo or Bible sarai sao bo kisa misa rang rok na trungo a Jisu no bui hamjage rang remano bo tuinai but arang no bo kisa misa na trungo nei oro Bible suno sao ani Kriston takku bukro tabuk sungwon sugina nango Jeng mothani mungui rang mano mothao bui rang donation ruo jeng leader rok eba acacia rok jeng bahaya arang no use kai jeng chini sakni bagi da use kai na chini nukungni bagi da jeng use kai to muito naragdi Judas Iscariot arang no mokol cengui no bo Jisu no phale ruka ani Kriston taku bukro chini mothao bo rang rok phayo donation ro bui yapharmani ro Happen arang no sotik lama wa tonani abo nini ani duty. Orang no jadi sang Judas Iscariot haike chini life ni benefit ni bagi use kai kangangke. Sang mahina a soitani khiyana kalai nai. Sang salsa Judas Iscariot ni a mazra. Manjak ma hai chang manjak nai. Abon begani Kriston taku bukro Jisu ni rang no tachadi. Motha ni rang abo Jisu ni rang no. Bui hiali rumani, bui 110 rumani. Orang donation rumani abono orang tachadi ektek apana tachadi abo nini rangya abo Jisu ni rangse abo Jisu ni mothani bagise abono chang chini muchung mate use klemenya but jorawo chang chini leader rok no nugo orang no use klayo nukung ni bagai sak ni bagai arang no hano langka use ta khaidi abono salai akulai abono nang use khaidi amo belai kan important Praise the Lord. Hallelujah. Tekisa tinini reading go chung obo bunugo baroni John baroni noini simi egro. Tamo Pharisai rok Sadukai rok boro Jisu ni a samung no huinani bagai Jisu kethini methangai ti samani a Lazar no bonophano se betharnani muchungo. Dan jeno a Jisu ni samung humung khalai merok jotono kemawi thangtang Risi nango. Ani Kriston taku bukurok jorowo jeng poito khainai taku bukurok bo. Jeng bororok no naichamui tongo. Bini hamia din phaigratung aprobang bono sawana. Tabuk tok bini kaham din bini bo salsa din hamia phayana aprobang bono sanai. Omongang ke Pharisai rok ni attitude, Pharisai rok ni tongmung, Pharisai rok ni kahamia wansokma. Joro jeng poito khainai rok bahaina omahai wansok bono chini bakhawo tono. Bini jora hamia phagira tung aprobunang sanai na ani Kriston taku bukrok sing Pharisai rok ni tomung baita tongdi ching derawi thangnai sing lama koronai aboni begi sing Jisu prengmani ama hai sing nango tabuk o Mary hai example nganango koinene tai Jisu no belai kana hamjago Jisu no belai kana bakha puro tai Jisu ni kokno khanana ni joto jorone ready tongo Jisu ni yakung ya phango kalai boje kok samano khanana ni ready tongo Jeng bohaino omo hai singa nango borok no bustum naya borok no naisler naya borok kucu kawi tong risi nang naya borok nok kotor tanghake borok no hamia pnok nania jeng koinene singa nango o Mary hai tamni bagi mala jeng bohaino sumsok ni nakar zakha jeng bohaino sumsok ni phiok zakha a Mary je nakar zakma hai jeng mo nakar zakha je pro jeng baptisma mano apro jeng joto sumsok klaimano Jisu haino hai jeng nakari rupika jeng bo ketal borok snamai rekha Aboni bagi jeng tabu ketal borok ketal hai inga nango nakarma tongnani nango naislerma keri ingani nango hamjakma kupulong nani nango abon bagi Kriston taku bukuro padi jeng Jisu no bekhabera laiwana padi jeng mohaino Jisu ni yakung ya phawo ke tong laiwana tai Jisu ni kokno khanana ni bagi bekhawo wui ang laiwana kaito norok jotono hamari khlaitung amen